Tervehdys kaikille. Kontrollin niitä se asettaisi Malenikka ja Ati lähesti kutsusta ja kuulten. Vähän. Tuntuu, että helika on tänä kaik hetkel korras. No paistab, että se teisipäinen õhtu onkin nyt kujunenud sünningu õhtuks. Ja täna on põhjustanud koguneda siia sellepärast, et täna me kuulutame välja e-twinningu järjekordse projekti võistluse ning heidame pilguga e-twinningu kvaliteedi nõuetele. Siin millegi pärast paigast ära see esitus huvitav, mis see võib olla. Need on paigas. Teemadena tulebki siis meil juttu uutest Euroopa kvaliteedi nõuetest, mille kohta on nüüd välja antud uus hindamismudel ning selle hindamismudeli järgi hakkame me hindama ka oma Eesti projekt. Ning räägime ka natukene siis projekti konkursist. Mis on siis uut nendes kvaliteedi nõuetes? Kvaliteedi nõuded on jagatud nagu kuude blokki. Et see hindamismudel, mis meil nüüd kasutusele tuleb, on ka päris põhjalik ja pikk. Paperkandjal on ta lausa 6 lehekülge ja nad on jagatud siis kuude kategooriasse. Siin vaadatakse pedagoogilist uuenduslikust, õppekava lõimimist, suhtlemist ja infovahetust, koostööd, tehnoloogia kasutamist ning nii tulemusi mõju kui ka dokumentatsiooni. Kategooria annab maksimaalselt 5 punkti, on võimalik siis panna punkte 0-5, nii et kokku on siis on maksimumpunktide arv 30. Mul on nüüd selline plaan, et ma käiksin läbi kõik need kategooriad, kommenteeriksin natuke nende ja kui teil on miski aru saanud, siis olge head ja küsige kohe, et siis ma saan kohe võib-olla midagi täpsustada. Pedagoogiline uuenduslikkus ja üldse kõikide nende kategooriate puhul on niimoodi, et alguses on väike sissejuhatav seletus, mida mõeldakse pedagoogilise uuenduslikkuse all ning seejärel on esitatud nagu hindamistabel selle kategooria kohta. Mis ma olen veel lisanud siia iga kategooria juurde, on need tähtsamad märksõnad. Ja kui me mõtleme pedagoogilise uuenduslikkuse peale, siis siin pööratakse erilist tähelepanu erinevate meetodite peale. Kuidas toetavad õpetajad oma õpilasi uurimisküsimuse püstitamisel? Kuidas nad moodustavad töörühmi, kus töötavad õpilased koostöös erinevatest partnerkoolidest, kuidas toetatakse õpilaste tööd, nii et õpilased on ise võimelised infot leidma, esitada, ka seda infot kriitiliselt hinnata. Ja siin nähakse ette just seda, et õpilased ise oleksid projekti juhtijad, ja vastutavad oma töö eest ning õpetaja ei ole mitte siin käsuandja rollis, vaid pigem suunaja rollis. Et märksõnad on siis siin, et erinevad meetodid, õpilaste kaasamine, loomingulisus ja ka projekti algupärasus. Te kindlasti teate, et e-twinningu projektis on võimalik osaleda ka niimoodi, et kasutada lihtsalt mingisugust valmisolevat projekti paketti või ideed, mis on võimalik leida e-twinningu kodulehelt, kuid selleks, et saada võimalikult kõrgeid punkte, uudatakse siiski siin selle pedagoogilise uuenduslikkuse koorial, et see projekt oleks algupärane projekti partnerite poolt ise välja mõeldud. Nii nagu ikkagi on, et kuidagi tuleb ju eristada erineva tasemega projekte.
Siit tabelist on näha, et null punkti, no ja seal tabeli juures oli ka selgitus juures, et see on väga äärmiselt harva esinev nähtus, kus projekti on nagu sõlmitud, aga ei õpetajaid ega õpilasi ei ole sinna kaasatud, vaid on olemas ainult projekti kirjeldus ideena, aga praktilist tööd ei toimunud. Kahjuks olen ma Euroopa projekte hinnates ka ühtenisugust projekti näinud. Õpetajad on oma töö ära teinud, aga lastega tööni ei ole jõutud. Ühe punkti saab sellisel juhul, kui õpetaja on ülesanded välja mõelnud ja õpilased lahendavad neid ülesandeid niimoodi isoleeritult oma koolide kaupa ja õpilasi ei ole kavandamisest üldse kaasatud. Kahe punkti vääriliseks peetakse seda, kus mõnedes ülesannetes on õpilastel võimaldatud iseseisvalt tööd teha. No näiteks on siin antud võimalust infot võrrelda või siis mingisugune toode koos valmistada, aga seda siis mitte koolide vahelistes rühmades või koolide ülestes rühmades, vaid oma koolirühmades. Kolme punkti vääriliseks peetakse seda ja see on siis hea tase, kui õpilased suhtlevad oma partneritega, neil on võimalus iseseisvalt tööd teha ja on juba moodustatud ka koolide vahelisi väiksemaid rühmi, kus õpilased teevad tööd. Nii, neljas punkti vääriline on tõesti toimiv koostöö ja interaktiivne projektis osalemine. Neid on erinevaid, kasutatud erinevaid meetodeid. No, näiteks siin on nii info kogumine, probleemide lahendamine, mingisugune õpilaste looming, kas kunstiline, kirjanduslik, tehniline või teaduslik. Ning see parim viis punkti, selle vääriliseks peetakse projekti, kus on rakendatud kõike, mis on neljanda punkti all nimetatud. Ja lisaks sellele tuleb siin tähelepanu pöörata sellele, et on seos nii akadeemilise õppetöö kui ka loomingulisuse vahel. Ja partnerkooli õpetajad on selle töökäigu koostöös välja töötanud. Ja see projekt ise on algupärane, et ei ole kasutatud kellegi teise ideid. Kas teil on hetkel küsimusi selle esimese kategooria kohta, selle pedagoogilise uuendusutuse kohta? Et minu arvates sobivad siia ka sellised meetodid nagu näiteks ka kiivõppemeetodid, ka praegu hästi palju kasutuses olev ümberpööratud ja nii edasi. Jah, Ingrid nüüd küsib, et kas seda ei arvestata, et mõne õpetaja jaoks on üks asi uuenduslik ja teise jaoks teine. Ma ei oska nüüd öelda, kui palju seda on võimalik arvestada, sest et projekti töö käigus nüüd eriti nüüd sellise kvaliteetsete projektide puhul, mis lähevad nagu Euroopa konkursile, siin ikka ei saa ju mõõta kõigepealt õpetaja taset, et millisest tasemest ta alustas ja kuhu ta siis jõudis ja kas see on tema jaoks väga uuenduslik. Küll aga selles kategoorias, küll aga teistes kategooriates arvestatakse õpetaja arengut, et pööratakse tähelepanu sellele, kas õpetaja on ka projekti töö käigus arenenud. Et kui näiteks on õpetaja, kellel
ei ole kasutusel olnud väga uuenduslikke meetodeid, aga projektipartnerite toel siin saab innustust ja kasutab neid, siis selle eest saab punkte hiljem seal lõpus oleva kategoorial, kus me arvestame ka õpetaja arendut. Nii, ja nüüd on küsimus, et kuidas lasteaeda vaadeldakse. Teate, lasteaed on täitsa eraldi kategooriana hinnatakse, et nad ei võistle ju koolidega ühes kategoorias. Ja siin selles hindamismudelis on tegelikult ka välja toodud, et õpilaste seda osalemist vaadeldakse lähtuvalt õpilaste vanusest. Selge on see, et lasteaia õpilaselt me näiteks ei saa oodata, et valmistada mingisuguseid materjale ja paned ise üles ka, vaid pigem on need ikka sellised loomingulisuse ülesanded, mida siis õpetaja vahendab ja seda arvestatakse hindamisel ka siin. See oli piisav vastus, Marika. Nii. Ja ma ütlen kohe siit hindamise juures ka, et nende lasteaedade kohta, et ma olen ühel aastal hinnanud lasteaia töid ja neid oli väga mõned hinnatud, need on tõeliselt toredad ja armsad tööd. Teine kategooria on nüüd siis õppekava lõim. Eeldatakse, et projektitöö põhineb nii kooli õppekaval kui ka ainekavadel. Ning eeldatakse ka seda, et projekt viiakse läbi õppetöö ajal. Mitte ei tehta seda töökoostöös. Samuti eeldatakse, et projektis on kirja pandud just selle projekti kirjelduse juures selge strateegia, mida soovitakse, milliseid oskusi soovitakse ja vastavalt õppekavale õpilastes arendada. Ja samuti peab olema selgelt väljendatud, et need ülesanded, mis projekti käigus antakse ja mida lahendatakse, need ülesanded on mõeldud selleks, et saavutada õppekavas mingisugust oskust, mingisugust eesmärgi täitmiseks. Ja siin on siis märksõnadeks just lõimimine, eesmärgistamine ja selge projektitöö kirjeldus. Projektitöö kirjelduse selgus, see on nüüd, ma ütleksin, et esimest korda nii täpselt hindamismudelisse sisse kirjutatud. Ma võtan nüüd kohe selle kategooria hindamismudeli lahti. Kui siin on näha, et null punkti ongi sellisel juhul, et on mingi projekt, aga õppekavaga ta ei ole lõimitud, aga on selline õpilastele huvipakku projekt. Siiski siis selles kategoorias projekt erilisi punkte ei saa või üldse ei saa, aga samas ta võib punkte saada teistes kategooriates. Ühe punkti saab sellisel juhul, kui ei ole seatud selgeid eesmärke, mis on õppekavaga seotud. Ma võin ju aimata hindajana, et ta on õppekavaga seotud, aga neid täpseid eesmärke ei ole sõnastatud. No kaks saab sellisel juhul, kui õppekavaga lõimimine võibolla ei ole sellise projekti juures kõige tähtsam, seda tööd tehakse mingisuguse ringitöö käigus võibolla või klassivälise töö käigus ja see õppekavaga lõimimine ei ole siin väga selge. Kolme punkti puhul on, no see kivi läheb nüüd küll õpetaja kapsaaeda, et on selge, et lõimitakse õppekavaga, aga õpetaja ei ole projekti kirjeldusse, vaid sellisesse kirjeldusse Twin Spaces esilehel välja tuleb, kui te selle avate, ei ole väga selgelt väljendanud selles kirjelduses ega tegevustes. Nelja punkti vääriline on projekt, mis põhineb projektõppemeetodil.
Ja õpilased saavad arendada oskusi, mis on ette nähtud erinevate ainete ainekavades või õppekavas. Ja nüüd viis punkti, vaid siin on üks väga tähtis märkus see, et ta sisaldab küll seda lõimimist, mis on nagu nelja punkti all ette nähtud, kuid lisaks sellene on erinevate tegevuste planeerimisel välja toodud just need eesmärgid, et kui meil on näiteks projektis erinevad etapid, siis iga etapi juures peaks olema kirjas nüüd see, milliseid eesmärke, ainekava, õppekava eesmärke see projektitöö etapp just parasjagu toetab. See on hästi tähtis, et nagu ma ütlesin, rõhku on siin pandud just sellele projekti kirjeldamisele. Kuidas on nüüd selle etapiga? Kas kellelgi on tekkinud küsimus siin? Ma rõhutan siis veel kord, et mulle tundub, et siin on suur töö vaja ära teha õpetajal, kes peab hästi välja mõtlema eesmärgistamise ja mitte ainult selle välja mõtlema, vaid sellega nii selgelt sõnastama, et hindaja saab aru, et neid eesmärke taodeldakse, need eesmärkide saavutamist taodeldakse. Nii, ma tundub praegu, et siin küsimusi ei ole. Lähme järgmise tähtsa alajaotuse juurde ja see on nüüd suhtlemine ja infovahetus partnerkooliga. Selles punktis alates peaksin ma nüüd tegelikult rõhutama seda, et väga palju on siin välja toodud, et projektitöö võiks toimuda TwinSpaces ja TwinSpace võiks olla oskuslikult ära kasutatud. Kuid ei välistata ka seda, et tööde jagamine toimub mingisuguses teises suhtluskeskkonnas. Hinnatakse just õpetaja poolt planeeritud suhtlemistegevusi, nende kvaliteeti. Kuidas õpetaja planeerib seda, et õpilane saab jagada oma töötulemusi oma projektipartneriga. No, suhtlemine võib olla hästi lihtne siin, et näiteks ainult kas hääletatakse mingisuguste tööde üle või siis tehakse teste mingisuguse materjali kohta, mida projektipartner on jaganud. Ja põhieesmärk on see, et proovitakse innustada õpilasi, et nad tutvuksid ka oma projektipartneri töödega, mitte ainult ei tegeleks enda omadega. Ja märksõnad on siis TwinSpace koostöö info vahetus ja ka lõpptoode. Lõpptoode ei ole nüüd minu lemmik sõna, aga kahjuks siin projektitöös nimetatakse seda product ehk toode, mis peab projektitöö käigus valmima. Nüüd nagu näete, siis see on hästi põhjalikult kirjeldatud kategooria. Null punkti sellisel juhul, kus puudub suhtlemine. Suhtle oma vahel ei õpetajad, eriti ega ka õpilased või siin võib ka olla niimoodi, et tegelikult nad suhtlevad, aga projektitöös ei tule see üldse välja. TwinSpaces ei ole õpilasi ja õpilased ja õpetajad siis töötavad individuaalselt. Ühe punkti vääriline on selline lihtne tavapärane suhtlemine, et lihtsalt võib-olla, et vahetakse e-maile. Ja ei ole kasutatud TwinSpacei ega teisi vahendid suhtlemiseks ja õpilaste tööd, mis on valmis tehtud, laetakse üles õpetajate poolt. Et ongi õpetaja, kes võtab ja lisab kõik tööd üles. Kahe punkti puhul siis õpilased loovad ja jagavad nüüd ise kas TwinSpacei või mingisuguse muu kanali kaudu, näiteks ajaveebi kaudu. Õpilastel on ka
pakutud selliseid tegevusi, millega nad saavad seda teha, aga partnerkoolid töötavad nagu eraldi seisvalt. Iga üks teeb oma asja, toimub jagamine, aga see on selline vähene suhtlemine. Ja mõned õpilased on siis Twin Spaces, no näiteks kui on määratud administraator õpilaste hulgas, kes siis haldab mingisuguse materjali ülespanekut. Kolme punkti puhul on kavandatud tegevusi, mis võimaldab õpilastel töid omavahel jagada. Ja partnerkoolid siis töötavad nagu ühise plaani alusel, et nad teevad kas sarnaseid töid või neil on sarnased juhendid, nad tutvuvad üksteise töödega, aga ei ole selgelt nähtav ühine lõpptoode. No näiteks võib siis tuua siis sellise näite, et tehaksegi kas või näiteks e-raamat, aga iga kool teeb oma e-raamatu, aga sellist ühist kõikide koolide vahelist e-raamatut ei ole olemas. Nelja punkti vääriliseks on selline töö, kus on selged eesmärgid infovahetusel. Näiteks eesmärgiks võib olla millegi võrdlemine, silmaringi laiendamine, teadmiste arendamine. Ja õpetajad on nende eesmärkide saavutamiseks seadnud tegevused, mille käigus siis õpilased suhtlevad, aga mitte lihtsalt ei suhtle kuskil jututoas, vaid see suhtlemine on selgelt eesmärgistatud. Eraldi on välja toodud eelistus õpilaste nurga, ehk nad on tõttu pupilskoone kasutamine ja foorumi kasutamine ja ka näiteks videokonverentsi korraldamine. Projektitöös on siis jagatud tööd, need on ühised teemad ja toimub ühine arutelu nende teemade üle. Välja on toodud ka see, et materjali peab olema hästi liigeldatud, kuid nelja punkti puhul võib ka veel puududa see ühine lõpptoode, millest ma rääkisin. Tähtis on see, et õpilaste materjalid on hästi ja selgelt organiseeritud ja järjekordselt on selle kategooria all välja toodud Twin Spacesi tähtsus. Kuigi seal oli ka lisaks, et võib olla kasutada ka mingisugust muud vahendit. Ja suurepärane töö siis lisaks sellele neljandas punktis välja toodud kategooriatel on koostöö ja koostöös on valminud siis ühine lõpptoode projektipartnerite vahel. Nii, kas selle kategooria kohta on küsimusi? Et siin nüüd lasteaia koostööprojektis, kes postitab ja jagab materjale, ei, siin ikka eeldatakse, et ei ole niimoodi, et on ainult üks projekti juht, kes siis neid jagab, vaid iga osalev kool, siin lasteaia puhul muidugi õpetaja, siis postitab ise neid materjale oma kooli materjale. Ja Ingrid tunneb huvi, miks just siin Twin Spacesi nimetatakse. Ma sain aru, kui ma seda mudelit lugesin, et Twin Spacesi rõhutatakse siin just turvalisuse tagamiseks. Et esmakordselt on mudelisse sisse toodud ka tähtsa teemana õpilaste turvalisus, e-turvalisus, autoriõigused ja nende järgimine. Et
läbi Twin Spacei siis proovitakse tagada seda, et kõik need privaatsuse probleemid oleksid lahendatud, mis ei pruugi olla lahendatud mingisuguse avaliku ajaveebi kaudu näiteks. See ei ole kohustus, aga siia, et seda Twin Spacei on hästi, hästi rõhutatud tema tähtsus siin. Ma sain vastusringid. Lähme siis edasi. Et lisaks siis selle suhtlemisele pööratakse suurt tähelepanule ka koostööle. Ja koostöö ei ole siin mitte lihtsalt ainult omavahel mingisuguse informatsiooni tagamine või vastuvõtmine, vaid koostöö all mõeldakse koostööd rühmadena, kus rühmaliikmed on siis koostöös kaasautorid ja loojad. Ideaalne koostöö on selline koostöö, kus selleks, et töö saaks sooritatud, peaksid olema planeeritud niisugused tegevused, et on vaja vähemalt mõlema partnerkooli panust töö lõpetada. Ja siin oli toodud päris pikk loetelu, et mis võiksid need tooted siis olla, mida koostöös luuakse alates ajalehest aruandest, kokkuvõttest, kuni siis siin on nagu näete kokkaraamat, luulekogu, romaan, muinasjut, koomiksfilm ja nii edasi ja nii edasi. Ja võt sellise efektiivse koostöö jaoks peavad siis olema loodud koolide vahelised või koolide ülesed rühmad. Seda nähakse nüüd eetvinningus sellise ideaalse tööna, et tehaksegi midagi niimoodi valmis, et koostöörühmades on liikmeid erinevatest koolidest. Märksõnad siis siin on jälle koostöötegevused, väga selge ja konkreetne tulem, ühised tööd, mis koos valmivad ja need koolide ülesed rühmad. No ja siis skaala on siis selline, et alustades sellest, et puudub koostöö, ühe punkti vääriliseks on selline kategooria, et on nagu üritatud algatada koostööd, aga see ei ole õnnestunud, et ei ole hästi välja tulnud ka siis mingisuguse projekti partneri pärast või siis tegevuste pärast, mis on planeeritud. Kaks punkti juhul, kui koostöö algatus on, mõni on ikka õnnestunud ka. Kolme punkti vääriliselt on selgelt näha, et on olemas koostöö tegevused. Ja jälle on siin rõhutatud, et Twin Space või siis mingisugune teine suhtlusvahend peab olema väga hästi organiseeritud, loogiline, kuhu on lisatud õpilaste töid. Neli punkti koostöö tulemusena on siis loodud erinevaid töid. Ning koostöö toetamiseks on kasutatud erinevaid vahendeid. Ma näitan ta ühiskirjutamiseks Wikit või Google Docsi. Ja siis töö tulemus on vormistatud konkreetse tulemina, mis võib siis ollagi siis need eelpool minu poolt nimetatud tööd või midagi muud. Ning et viis punkti selle kategooria eest saada, siis peab see töö see valminud tulem olema lihtsalt väga omapärane, suurepärane ja originaalne, mis on siis loodud koolide vahelistes rühmades. Et see ei ole nüüd siis nüüd oma selle väikese pundi koostöö oma koolis, vaid see ongi juba suuremate koolide vaheliste rühmade koostöö. Nii, kas siin on meil tekkinud küsimusi?
lihtsalt ei ole. Jutt nii igav, et ei tegegi küsimusi. Üks hindamismudeli jutt väga põnev just ei ole, aga ma arvan, et siiski väga tähtis, et see lahti rääkida. Ja aga võtame siis järgmine kategooria. No see on ilmselgne omane kategooria Edwiniga projektidele, mis on siis tehnoloogia kasutamine. Jälle rõhuga tehnoloogia kasutamine nii TwinSpaces kui ka teiste vahendite kasutamisel. Tähtis on see, et neid vahendeid kasutatakse koostöö tegevusteks, jagamiseks ja reaalseks suhtlemiseks. Samuti vaadeldakse, neid vahendeid ei oleks mitte kasutatud lihtsalt vahendi iseenese pärast või et vahendite rohkuse pärast, vaid seda vahendit olekski kasutatud niimoodi, et see toetab just nende pedagoogiliste eesmärkide saavutamist, mis on õpetajad projekti planeerides seadnud oma õppekava eesmärkide saavutamiseks. Ning samuti vaadatakse siin ka tehnoloogia vastutustundliku kasutamist. Märksõnadeks oleks siis erinevad vahendid, multimeedia, loomingulisus, TwinSpace, e-turvalisus ja autoriõigused. Vabandust. Nullpunkti, see on nüüd küll selline huvitav nullpunkti, et ma ei kujuta ette, kuidas siis üldse projekt saab olla loodud, kui ei ole kasutatud ei TwinSpace ega teisi tehnoloogilise vahendeid. No võibolla on siis ainult projekti kirjeldus kirja pandud. Ühe punkti vääriliseks on hästi vähene kas TwinSpace või teiste vahendite kasutamine. Ning siin on veel iseloomulikuks faktoriks ka see, et tööd ei ole jagatud võrdselt kolleegide vahel, et näiteks ongi üks õpetaja, nõnda nimetatud projekti juht, kes siis kõik asjad ise üles paned. Ning siin aga välja toodud see, et on eiratud nii e-turvalisuse kui autoriõiguse nõudeid. Ja e-turvalisuse all siis peaksime mõistma selliseid asju, nagu laste täisnimede avaldamine, laste piltide avaldamine avalikus kanalis, laste piltide ja nimede kokkuviimise võimalus projektis. Et eeldatakse, et laste puhul pannakse selgelt eristatavaid pilte siis ainult suletud TwinSpace või mingisuguse muusse suletud kanalisse ning kasutatakse ainult õpilaste eesnimesid. Ja autoriõiguste all on siin mõeldud, kui on kasutatud materjalei ilma sellele viitamata, kui on kasutatud materjali, mis oma litsentsi tingimustelt ei oleks tohtinud lisada oma töösse. Siin on mõeldud nii tekstilist materjali, pildimaterjali, ka helifaile, muusikat ja nii edasi. Et hästi ettevaatlik tuleb olla nüüd nende esitlustega, millele või videotega, millele pannakse muusikat taustaks, et siin tuleb siis jälgida 30 sekundi muusika alakestuse nõuet või siis tõesti valida sellised alad ja sellised muusikakatked, mida on siis võimalik Creative Commonsi litsentsi all kasutada. Ma tean, et Ingrid on ju kirjutanud oma haridustehnoloogi blogis terve postituse selle kohta, kust sellist helilist materjali on võimalik leida. Kahe punkti puhul siis on TwinSpace'i kasutamine siis kas mõne üksiku õpilase poolt. Natukene on kasutatud ka võib-olla
Teamspace'i suhtlemisvõimalusi ning info jagatakse väga algeliste vahendite abil. No näiteks Wordi dokumendid, tavalised PowerPointid ning siin on ka välja toodud see, et materjal või esitused näiteks ja seda muuses on Euroopa koolide projektides päris tihti näha, et on lihtsalt kopeeritud internetist, pandud slaidi peale ja esitatud nagu oma tööna, mitte ei ole õpilaste looming ning esineb ka probleeme autoriõigustega, et võib-olla on isegi viidatud sellele lehele, aga siiski mitte korrektselt. Siis kolme punkti väärilis on projekt, kus on kasutatud suhtlusvahendeid ja see järgmine lause, mis on väga huvitav, et juhul kui on valitud vahend, mis on siis kommertslik vahend, mida me nii tasulisena ilma reklaamideta ja tasuta siis reklaamidega, siis on siin välja toodud see, et õpetaja peaks valima sellise tasuta vahendi, mille sisalduv reklaam ei oleks häiriva sisuga. Et vahendi kaalumisel peaks õpetaja pöörama tähelepanu sellele, et seda reklaami oleks võimalikult vähe ja see reklaam ei häiriks tarbijat ja ka vaatajat. Siis kolme punkti puhul ka on loodud esitlusi ja videoid näiteks erinevate vahenditega ja nende esitluste all siin mõeldakse siis natukene kaasaegsemate vahenditega. No näiteks toon siis näiteks Prezi või siis kas või ThingLink kui kaasaegne esitluse vahend. Aga on väheseid probleeme veel e-turvalisuse ja autoriõigustega. Aga tõeliselt väheseid. Neli punkti eeldab siis efektiivset suhtlusvahendite kasutamist. Kõik õppelised osalevad suhtlemises, näiteks kõik õppelised on Teamspace'is. Siis on pööratud tähelepanu, et nendes kommertsvahendites ei oleks häirivaid reklaame või need oleks siis sellise sobiva sisuga. Luuakse näiteks multimeedia esitusi, kasutatakse koostöös mingit vahendit kas või vikit ja ei ole eksimusi ei e-turvalisuse ega autoriõiguste põhimõtete vastu. Ning viis punkti on kõik see, mis eelpool neljandas punktis toodud, kus eriliselt nutikas ja loominguline vahendite kasutamine. See on selline väga subjektiivne, kuidas seda just nüüd hinnata, et mis on kellegi eriliselt nutikas ja eriliselt loominguline, aga tavaliselt see paistab ikka projektist välja küll. Uudsena siis nüüd võrreldes parasemate kategooriatega on siis siia sisse toodud autoriõigused ja e-turvalisus, mis on väga-väga tere tunnud projekti töös. Kas nüüd selle kategooria puhul on kellegil küsimusi? Lisaks Creative Commonsile autoriõiguse kaitsjaid. Me ikkagi eeldame seda, et me kasutame Creative Commonsi litsentsi, kui me soovime oma tööd jagada ja kui me soovime oma töös kasutada materjale, siis ikka Creative Commonsi litsentsi järgi. Nii et on ju veel ju nõnda nimetatud public domain materjalid, mida saab ka veebist otsida, kus on kas autori surmast on möödunud nii palju aega, et nad on läinud ühisomandisse,
et neid võib ka vast kasutada, et ma panen siia siia selle kirja. Public domain on siis vabavaraline. Nii, YouTubist, jah, see reklaam on YouTubis tegelikult täitsa problemaatiline. Reklaami on seal päris palju, aga õnneks on ju neid vahendeid. Mul hetkel ei tule selle vahendi nimi meelde, kas see oli Safe YouTube. Mida kasutades saab ju eemaldada reklaame sealt lõpust. Ta ei hakka pakkuma neid reklaame, kui video valmis tuleb. Et see ei olnud DigiTube, see oli, ma ei oska praegu nagu peast öelda, aga ma tean, et ma neid vahendid olen vaadanud, et videot mängida selles turvalises mängijas. See oli mingisugune SafeTube viewer või midagi taolist. Hetkel ei saa kahjuks otsida seda, aga ta on olemas. Ja kui projekti töösse nüüd sisse kirjutada, et neid YouTube'is avaldatud videoid vaadatakse läbi selle vahendi, siis ma arvan, et see punkt on siin täidetud, et ei ole häirivad reklaamid ei häiri tööd. Jah, võt see YouTube for Children, see vist oligi üks nendest vahenditest. Ma olen sellega nõus, et see on probleem siin. Nii, on veel küsimusi. Aga siis me oleme jõunud viimase kategooriani. Võib-olla hiljem tuleb veel küsimusi. Viimane kategooria on siis tulemused, mõju ja dokumentatsioon. Ja selle tulemuste ja mõju all mõistetakse nüüd kahte asja. Üks on nähtav tulemus. See on siis projekti valmis tulemus, selle projekti tulemuse esitlemine, õpilaste tegevused ja kaasamine, Green Spaces siis, projekti dokumentatsioon, nii planeerimine, hindamine ja hindamise all ei mõelda siin hindepanekut, vaid projekti käigule hinnangu andmist, ka refleksioon ja tagasi side. See on kõik, mida me saame tagada nähtavalt. Ning mulle tundub endale, et kuigi öeldakse, et teedvinningu projekt on aruande vaba, siis ühe kõrgkvaliteetse projekti puhul eeldatakse, et õpetajad ikka on dokumenteerinud oma planeerimise protsessi, ka vahepealsete koosolekute protsessi, et see on nähtav, et see toimib ikka. Ja siis nähtamatu mõju pool, et see on see, kuidas projekt, mis me ennem rääkisime, et projekt on arendanud nii õpetajate kui ka õpilaste oskusi. Et kui tehakse kokkuvõtted projektist, siis tuleks kindlasti sisse kuidagi kirjutada see õpetajate oskuse areng. Kuidas on toimunud sotsiaalne areng, no siin mõeldakse siis suhtlemist ja koostööd, isiklik areng ja ka mõju kogukonnale laiemalt. Märksõnadena siis peaks välja tooma siin tulemit. Dokumentatsiooni, hindamist, refleksiooni, mõju õpilastele, õpetajale ja kogukonnale. Nii, ja nüüd on siis see viimane tabel. 0-1 punkti vääriline selline, kus puudub projekti tulem ja puudub ka tegelikult tõestus õpilaste tegevuse kohta. Ja neid projekte olen ma ka näinud, et on olemas ime ilus projekti kirjeldus, väga ilus plaan, aga õpilaste töid pole kuskil näha. Tegi kahtlus, kas üldse toimusti projekt. Ja puudub ka dokumentatsioon projekti käigu kohta. Siis ühe punkti puhul on need tulemused pealiskaudsed. Või ei ole ilmselgelt loodud õpilaste poolt.
ongi õpetaja teinud need esitused valmis näiteks. Ja siis kas projekti käik on ainult osaliselt dokumenteeritud või päris dokumenteerimata? Kaks punkti on mõned projekti tulemused on nähtavad ja aegajalt on märgata, et on ka õpilasi projekti töösse hõivatud, teevad episoodiliselt midagi ja dokumentatsioon on puudulik või mitte järjekindel. Siis kolme punkti puhul on esitatud päris paljusid projekti tulemusi. On olemas dokumentatsioonis ka hindamise elemente, no näiteks on antud vähemalt õpilastele anda tagasisidet ja on ka olemas mõningane refleksioon. Ja refleksiooni, nagu ma sain aru, eeldatakse pigem õpetajate poolt. Ja enam vähem järjepidev dokumentatsioon siis on punkti puhul ka. Nelja punkti puhul on projekti tulemused esitatud erinevate vahenditega. Need esitused on loodud õpilaste poolt ning need vahendid, mida siin kasutatud, on sobilikud selliseks tööks. Osad nendest esitlustest on tõeliselt suurepärase kvaliteediga. Dokumentatsioon on täielik ning sisaldab ka hinnangud, et siin on ka nii oskuste areng kui ka mõju õpilastele, mõju õpetajatele refleksioon. Ning samuti on nüüd selles dokumentatsioonis näha või selles aruandes, et projekti eesmärgid on saavutatud, et mitte lihtsalt ei ole kirjutatud, et eesmärgid on saavutatud, vaid on ka selgitatud, kuidas on eesmärgid saavutatud ja kuidas on toimunud mõju laiemale kogukonnale. Ja mida siin nüüd jälgitakse seda, et kui näiteks on materjal esitatud, siis võrreldakse seda, et kas ta läheb kokku projekti plaaniga ja kui ta nüüd ei lähe projekti plaaniga kokku, siis on seal selgitused, et miks on projekti plaanis tehtud muudatusi, sest ilmselgelt aegajalt tuleb see ette. Ja suurepärane tulemus, ehk 5 punkti on siis sellised juhul, kui projekti tulemused on hästi põhjalikult esitletud ja materjal on ka väga-väga hea kvaliteediga. Dokumentatsioon on hästi põhjalik ja sisaldab nii hindamist näiteks erinevate projekti etappide puhul. Antakse hinnang nii õpilaste oskustele ja teadmistele. Õpetaja oskustele teadmistele ja ka mõjule laiemale kogukonnale. Eeldatakse, et projekti eesmärgid on saavutatud ja materjal on siis jälle kooskõlas dokumentidega. Kas on küsimusi nüüd selle osa kohta? See läks nüüd natukene selliseks paperlikuks, mis ei ole varem nii tähtsaks peetud. Võistlusele osalemise puhul peab, jah, Green Space, ta ei pea olema avalik. Selle pärast, et teatud projektide puhul lähtudes e-turvalisusest ei saagi ju avalikuks näiteks teha, kui on seal hästi palju õpilaste pilte ja nii edasi. Aga peab olema tehtud ligipääs hindajale. Hindajale on siis kas edastatud kasutajanimi ja salasõna, millega hindaja saab dokumentidele ligi ja materjalidele ligi. Ja kui hindaja ei saa materjalile ligi, siis paraku nende paljude aspektide eest ei saa lihtsalt punkti anda. Ja projekti tulem, siin ei ole ka kohustust, et ta peab olema niimoodi avalikult esitletud, aga peab olema ligipääs. See jälle oleneb sellest, et milline on tulem, kui tulem on ka näiteks
on esitlus, kus kirjeldatakse õpilaste mingisugust õppeprotsessi ja tööd ja see on dokumenteeritud piltidega, siis võibolla ka ei ole seda hea päris avalikult esitleda. Aga nüüd on mul küsimus osalejatele, et mis te arvate sellest mudelist? Kas teile tundub, kas asi on läinud kohe väga keeruliseks või tundub teile, et sellise põhjaliku mudeli esitlemise on projektitöö käigus abi? Ja Ingrid, mina olen täitsa nõus. Et mudel on läinud täpsemaks ja ma arvan, et ta on kergem näta ka. Siin on väga konkreetselt ära nimetatud, mis siin peab olema, et ta on põhjalik. Ja kuigi see dokument on selline pikk, aga kui näpuga järgi ajada, siis eriti kui nagu lihtsida oma projekti kirjeldust ja eesmärgistada projekti ja siis teha seda lõppu aruannet, siis on hea siit kohe näpuga järgi ajada, et mis seal siis peab täpselt olemas olema. Et sest on päris asju, mida mina projekti autorina pean nagu ise endaks mõistetavaks ja mõtlen, et ka teised mõtlevad nii, aga võibolla ikka teised seda väga väga, väga täpselt aru ei saa sellest, mida mina autorina seal mõtlesin. Nii, aga no väga hea, et sellest abi oli, et ma lootsin ka, et mina olin küll väga õnnelik, kui ma nägin, et selline hästi põhjalik mudel on välja töötatud. Eelmiste mudelite põhjal, millega ma siiamaani olen Euroopa projekti hinnanud, on mul alati jäänud selline tunne, et hästi suur osa on subjektiivsusel, aga siin on võimalik subjektiivsus päris palju projektida mulle vähemalt tunne. Nüüd tuleb see pidulik hetk, kus me projekti konkursi 2015 välja kuulutame. Juhend on kätte saadaval slaidil olevat linkilt. Ma kahjuks ei julge praegu hakata jagama oma desktopi, et teile seda näidata, sest ta avanes täna väga pika hambaga ja läks neid 4 minutit aega, et see oleks avanenud, nii et te saate igaüks selle ise avada. Projekti võistlusel siis osalevad 2014-15. Taotlused peavad siis olema kvaliteedi taotlused esitatud 27. aprilliks 2015. Pidulik lõpuüritus on 15. mail. Nii, ja võt, Elo, sina pead nüüd küll Irina küsimusele vastama. Sa võid kohe mikrofoni üle võtta ja seda teha. Kirjutada. Mina ei oska sellele küsimusele vastata. Aot, kahjuks ei saa. Lest on tõeliselt kahju. Et nüüd on lõpe, kas see projekt ka selle lõppeaastel jätkus? Ma mõtlen konkreetsed tegevused. No jah, ta ikka kipub sinna. Ta kipub ikka jääma jah, sinna eelmise aasta projektide hulka ning nagu konkursile esitada ei saa, aga kui Elo kirjutab, et kvaliteedimärgi nõudeid saame ikka vaadata. Ja konkursi kuulutustest saate siis lugeda ka kõiki neidest atraktiivsetest auhindadest, mis on võimalik võita.
Mina ikka innustan teid osalema konkursil. Ja nüüd on, tuleb nüüd järgmine küsimus, et kui projekt lõpeb mais, kas siis ei saagi osaleda? No tegelikult jäävad nüüd väga tähtsad asjad puudu siin, nagu need lõpparuanded, aga nagu ma kujutan ette, et vist ikka võib esitada küll. Elo jälle kommenteeris, et see seal selja seina tagant, eks? Ja projektipartnereid ei pea olema rohkem kui üks. Kõik oleneb projektist, mis on projekti eesmärk, mis on projekti pedagoogiline eesmärk. Ja teate, Euroopa puhul olen mina nüüd tähele pannud seda, et need projektid, millele väga, väga palju partnereid, neid ei kiputa nendele peauhindadele esitama, et need on pigem mingisugused kõrvalauhinnad või mingisugused eriauhinnad. No, see on ilmselgelt mingisugusel praktilisel auhindamise põhjusel. Ha, nii, ja nüüd Elo vastas, et võib esitada küll juba sellel aastal ja küllab selleks hetkeks, kui see hindamisprotsess on läbi, on ka ehk need tegevused lõppunud, eks ju? Marika, kuidas on nüüd? Nii, kas on veel küsimusi? Kui hetkel ei ole küsimusi, siis mina soovin edukaid projekte, ootan põnevusega neid projekte, mida te esitate meie projektivõistlusele. Meil on plaanis ka edaspidi teha väikesed veebiseminarid, kus räägivad eelmise aasta parimate projektide autorid oma projektidest. Et sellest on kindlasti ka abi oma projekti töö läbiviimisel. Siis ütlen mina aitäh osalejatele ja aitäh kannatlikkuse eest, kes suutsite välja kannatada pika-pika jutu.